Baengh orn taux mbuo yietc zungv mienh muoz oc. Ih hnoi yie aengx gorngv buo diuh loz-hnoi gouv. Mv diuh gouv naaiv gorngv taux fuqv-cai njuov nyei gouv. Mienh gorngv se naaiv deic-bung zaangc ninh tiuv yietc jienv mingh. Mienh muoz yiem zuqc gemh hlang mv deix naaiv, mv nangc maaih gong zoux. Maaih i hmuangv naaic ninh mbuo orn jienv jaa mv gaengh lauh camv. Ninh mbuo se lungh hnoi naaic mingh zoux liangx zoux ndeic hnangv. Mv baac aeqv, zoux gong camv nyei, siou nzuonx yaac mv duqv haaix nyungc. Zoux lingh zoux ndeic ndongc haaix nyei kouv, setv mueiz siou nzuonx daaih yaac se gengh duqv zoqc haic nyei. Hiaang-dong naaic yaac mv gaux nyanc mv dorng hiaangx, ga'maeqc yaac mv gaux uix saeng-kuv. Saeng-kuv mv baac aeqv, maaih uix yaac mv maaih duqv daaih ndau longc camv nyei hoc. Baengc zingh yaac nor deix camv aqv. Ninh mbuo uix camv nyei mv baac aeqv, lauh mv lauh yaac maaih baengh wuon, jai yaac daic, dungz yaac daic nyei hnangv. Hnangv nor zoux yaac haiz zoux mv benx oc, zoux mv duqv butv zoih, zoux mv duqv gaux nyanc nyei. Zoux gau aeqv, naaic deix i hmuangv naaic se lungh hnoi naaic ninh mbuo yaac daaih ninh nyei nqox mingh huaav mingh zoux liangx zoux ndeic. Ninh nyei auv yiem biauv yaac biou njuov bun ninh nyei nqox nyanc. Ninh auv naaic se hnamv ninh nyei nqox haic nyei oc. I hmuangv yaac daaih ziangx-ziangx hnamv doic nyei. Ninh auv se haih biou njuov kuv haic nyei bun ninh nyei nqox nyanc. Ninh yiem biauv naaic ninh zorqv ndau wuov nyei mbiouh-mbiunc hueiv naaic morc mbuonv daaih, longc ndie louc faaux louc njiec nyei daaih, longc ndongc haaix nyei muotc, longc wuov deix zung ndongc haaix nyei muotc hnangv. Ninh zoux njuov se zorqv naaic dorngh nzauv daaih biaux jienv. Zoux aqc duqv zoux haic nyei, zoux ziex kang ziex yiemc, zoux muotc gau aqv, cingx daaih duqv deix njuov daaih kuv, cingx daaih duqv deix njuov gamv nyei, cingx daaih nyanc, cingx daaih nyanc duqv horpc nzuih hoc. Lungh hnoi naaic ninh daaih hiuv duqv ninh nyei nqox zoux gong kouv aqv. Ninh zoux naaic njuov daaih bun ninh nyei nqox dorh jienv mingh wuov haav liangx mingh, dorh jienv mingh nyanc. Hnoi baav naaic ninh nyei nqox yaac mv dorh njuov mingh nor, nyungc deix lungh aanx dorn naaic ninh ganh korv-lienh ninh nyei nqox, ninh ganh zorqv njuov dorh jienv mingh bun ninh nyei nqox nyanc aqv. Maaih ninh nyei auv naaic se yiem biauv ninh daaih goux biauv hnangv lorqc. Yiem biauv fioux biauv, uix saeng-kuv, zuangx lai, zoux biauv nyei gong. Zoux gau, zoux duqv ziex hnyangx yaac mv haih faaux, yaac mv haih benx mienh nyei. Hnangv nor zoux yaac haiz kouv haic oc. Zoux gau se haiz gengh kouv haic nyei, mv gunv yaac mv duqv camv aqv. Ninh nyei nqox cingx daaih jauv ninh nyei auv caangh laangh. Ninh gorngv mbuox ninh nyei auv, Naaiv mbuo yiem biauv haiz se gengh longc qaqv zoux haic nyei. Mv baac aeqv, zoux mv duqv gaux, zoux mv duqv camv. Yie haiz mienh gorngv wuov ndiev dongc zaangc wuov ndiev mungv naaic se mienh cingv mienh ndau wuov nyei lungh hnoi naaic gong-buon nyaanh naaic jaaix haic nyei. Yie se laanh liv aqv oc naaiv. Yie ganh mingh zoux i ziex hnyangx nor, meih gunv bungx hnyouv yiem biauv goux longx biauv, goux longx saeng-kuv nyungc horngh daaih duqv nyei aqv. Yie ganh mingh maaic i ziex hnyangx gong nor aeqv, duqv camv koiv nyaanh deix, yiem daaih dorh jienv nzuonx daaih mbuo zoux nyanc zoux hopv ninh gauh benx deix wuov nzunc siangx aeqv, mbuo zoux haaix nyungc mbuo zungv maaih zinh buonv, maaih nyaanh buonv mbuo zoux ninh gauh benx gauh haic deix nor. Ninh auv gorngv, Viv wuov, hnangv naaic yaac duqv nyei, mv baac aeqv, meih mingh nor se mbuo yaac leih go haic. Yie haiz bungx mv duqv hnyouv. Ndorm muonz naaiv yiem leih go daaih yie yaac goux mv taux meih. Hitv deix wuov meih zoux gong kouv daaih meih maaih butv deix baav baengc zingh fai se yie yaac goux mv taux. Yie haiz bungx mv duqv hnyouv, haiz mv nangc oix bun meih mingh nor. Lanv liv yiem biauv mbuo jomc jomc deix, mbuo da'faanh duqv yiem njien-youh, yiem longx baengh orn, mbuo yiem duqv nitv doic, laanh goux jienv laanh aeqv, mv daaih duqv aqv mbuo nor. Ninh hnangv naaiv deix gorngv mbuox ninh nyei nqox. Ninh nqox aeqv, daaih gorngv se mv nzauh heix, heuc ninh nyei auv gunv bungx hnyouv hnangv. Ninh mingh aeqv, ninh yaac mv zoux haaix nyungc. Huon zoux huon guv gauh hoc. Ninh mangc ziangx gong zoux, duqv nyaanh daaih se gengh siou longx nyei, ninh mv huon longc laanh feix haaix ndau. Zuov haaix zanc duqv camv nyei, wuov nzunc siangx aeqv, ninh dorh jienv nzuonx daaih bun ninh nyei auv se gauh njien-youh, gauh mv zuqc nzauh, gauh mv zuqc kouv nor. Ninh nyei nqox naaic se gorngv mv baac ninh se gengh haiz oix mingh haic aqv. Ninh haiz ninh nyei auv se yiem biauv se mv maaih nyaanh longc. Ninh hnamv oix mingh zoux duqv nyaanh camv deix nyei daaih, bun ninh nyei auv siou jienv ninh auv oix longc haaix nyungc aeqv, yaac maaih lamh zorqv daaih longc nor. Gorngv aeqv, ninh yaac kuinx gorx ninh nyei auv. Ninh nyei auv se hnyouv nqoi daaih. Ninh auv nyei eix nqoi daaih se gorngv nyungc, aav, nyungc se mingh se mingh aqv. Mv baac aeqv, meih cuotv naaiv nyieqc se yiem longx oc, yiem leih go daaih naaiv. Yie goux mv taux meih se meih ganh hiuv duqv goux longx meih nyei buonv-sin. Gorngv mbuox ninh nyei nqox, heuc ninh nyei nqox mv dungx nzauh heix. Ninh yiem biauv nor se ninh yietc diuc hnyouv zuov ninh nyei nqox hnangv. Ninh mv maaih gorngv se maaih diuc hnyouv gorngv hnamv oix maaih taamh biangh jauv fai nyungc horngh. M'buoqv dorngx naaic ninh mv haih maaih oc. Ninh daaih zoux yietc diuc hnyouv zuov ninh nyei nqox hnangv. Heuc ninh nyei nqox gunv bungx hnyouv nor. Ninh yiem biauv aeqv, ninh goux longx biauv, zuov ninh nyei nqox hnangv. M'daaih zoux yietc diuc hnyouv hnangv lorqc, m'daaih mv hnamv haaix ndau gorngv huon zoux pa'li pa'laaix m'buoqv ninh mv maaih. Heuc ninh nyei nqox gunv orn fiem mingh zoux gong nor. Gorngv baac aeqv, ninh nyei nqox se gengh yaac m'daaih mbetc jienv lui-houx mingh aqv. M'hnoi naaic ninh auv zungv aengx zorqv duqv deix njuov bun ninh nyei nqox dorh jienv cuotv jauv nyanc. Deix njuov naaic se kuv nyei, ninh nyei nqox nyanc haiz horqc hnyouv nyei, horqc nzuih nyei. Haiz ninh nyei auv maaih hnyouv zoux haic nyei oc, zoux daaih ninh nyanc haiz kuv nyei. Ninh laengz jienv deix njuov dorh jienv mingh aqv. I hmuangv se daaih hnamv jaax haic nyei, daaih haiz sieqv mv duqv leih jaax. Nanv jienv buoz qam jienv jaax nyiemv yietc donx liuz aeqv, ninh nyei auv yiem biauv, ninh nyei nqox daaih gan jienv jauv mingh loh. Gan jienv naaic jauv hungx jienv ndiev hei naaic bung mingh. Gan jienv naaic mingh taux ndiev mungv naaic, maaih laangz janx yiem naaic. Maaih dauh la'benv ong se gengh butv zoih haic nyei. M'dauh mienh jangc dorn naaic ninh mingh taux m'ziouv la'benv ong naaic mingh buangh dauh la'benv ong gorngv waac. Naaic gaax la'benv ong se maaih gong cingv mienh zoux gong nyei fai se ninh mingh lorz gong zoux nor. Dauh la'benv ong naaic ninh se yaac m'daaih haiz wuov ndau laangz mienh gorngv wuov dauh mienh jangc dorn naaic zoux gong yaac nor henv naaic. Zoux gong se duqv qaqv haic nyei naaic. Haaix dauh cingv ninh ga'daaih zoux gong nor ninh gengh mv zanc yietc deix ninh qaqv. Ninh maaih mbu'ziex qaqv ninh daaih zoux nzengc hnangv nor. Dauh la'benv ong gorngv nyungc se hiuv duqv wuov dauh mienh naaiv ziangh duqv longx, maaih qaqv henv nyei, ninh cingx daaih laengz jienv wuov dauh mienh daaih gan ninh zoux gong. Daaih la'benv ong naaic ninh gorngv, Meih mv dungx nzauh heix. Meih daaih gan yie zoux gong aeqv, meih gunv cuotv heuc daaih zoux. Meih mv dungx zaanv meih nyei qaqv naaic. Zoux duqv horpc nyei heuc, zoux duqv horpc nyei gong nor, yie mv bun meih kuei maah. Meih gunv orn fim zoux maah nor. Gorngv baac aeqv, ninh cingx daaih heuc ninh dauh mienh jangc dorn aeqv, njiec huaav saav bung mingh. Ninh mbuox ninh nyei auv paaiv gong bun dauh mienh jangc dorn zoux. Dauh la'benv ong naaic maaih dauh sieqv za'gengh hlo, duqv 10 lengh hnyangx hoc. Taux ziangh hoc orn jaa lorqc mv baac aeqv, ninh yaac mv gaengh cuotv gaengh. Ninh se daaih nduqc dauh sieqv hnangv, yaac mv maaih dorn naaic. Dauh la'benv ong naaic ninh daaih liouh jienv yiem biauv, liouh jienv gorngv laangh nor, yaac mv gaengh lorz duqv haaix dauh horpc heuc nyei. Ninh sieqv naaic gaax ninh diex wuov naaic, haaix ndau duqv dauh mienh jangc dorn daaih naaic, gan mbuo zoux gong fai se nor. Ninh gorngv, Ov, naaic ninh daaih lorz gong zoux. Mbuo yaac mv maaih mienh zoux gong, lorz ninh daaih cingv ninh daaih gan mbuo zoux gong, zoux lingh zoux ndeic, gaeqv zaangh la'haaix nor. Ninh sieqv gorngv, O, nyungc se zuqc duqv nyei naaic, buatc daaih ziangh daaih yaac maaih qaqv leic gaux nyei mienh naaiv naaic nor. M'daaih mienh jangc dorn naaic, m'daaih yiem naaic gan ninh mbuo zoux gong aqv. Lungh hnoi lungh muonz ndorm muonz gan ninh mbuo zoux gong ndongc haaix nyei duqv qaqv. Mingh zoux lingh zoux ndeic, lungh ndorm yaac mingh nziouv, lungh hmuangx yaac nzuonx hmuangx. Mv baac gengh se zoux duqv taux haic ov. Ninh maaih qaqv mbu'ziex ninh daaih zoux mbu'ziex hnangv. Gaeqv zaangh yaac nor henv aac, piqv zaangh yaac nor henv, ndaam ndiangx yaac nor henv. Ov, gengh zoux gau m'dauh la'benv naaiv ninh haiz horpc ninh nyei hnyouv cung mi'aqv. Ninh buatc m'dauh mienh jangc dorn naaiv zoux gong se gengh haiz zoux duqv horpc ninh nyei hnyouv, ninh gengh oix gau aqv. Zoux gau naaic m'dauh la'benv nyei sieqv naaic, buatc m'dauh mienh jangc dorn naaiv zoux gong henv daaih, ninh yaac oix aqv, ninh hnamv oix longc zoux nqox aqv. Dauh mienh jangc dorn naaic ninh zoux gau gong se gengh mv zanc qaqv. Zoux gau naaic ninh maaih hnoi longc duqv qaqv ba'laqc jiex daauh haic nyei. M'hnoi naaic ninh kouv daaih ov, muonz ninh bueix jienv, lungh ndorm jiex mv duqv sin ziangh hnoi bueix hnangv. M'dauh la'benv nyei sieqv cingx daaih mingh zouv ndie daaih bun ninh hopv. Ninh yaac haiz nyaiv nyei, yaac buatc m'dauh la'benv nyei sieqv oix ninh mv baac aeqv, ninh yaac haiz gamh nziex hitv deix mienh gorngv. Ninh yaac jangx zuqc ninh yaac aengx maaih jienv auv nyei. Dauh la'benv nyei sieqv ndongc ong haaix, mingh goux ninh ndongc haaix nyei longx, ndongc haaix zungv gorngv oix longc ninh zoux nqox hnangv. Ninh gorngv, Gengh mv duqv lorqc, yie naaiv yaac maaic gong nyei mienh hnangv, yie haih puix mv horpc meih nyei. La'benv nyei sieqv naaic ninh daaih gorngv, Mv gamh nziex, meih naaic jienh haic, zoux gong daaih horpc yie mbuo nyei hnyouv haic. Yie zungv oix meih, yie nyei gorx zungv oix meih nyei. Meih mv dungx nqemh yie aqv, meih longc jienv yie nor, njang hnoi yie nyei gorx nyei gorn-ndoqv naaiv daaih ih kaaix bun meih nzengc hnangv. Naaiv yie ganh ndoqc dauh ndoqc sieqv hnangv, yaac mv maaih dorn aqv. Maaih camv maaih zoqc naaic, daaih mbuo ganh duqv hnangv nor. Ov, gorngv nduov nduov gau ninh nyei hnyouv yaac aengx mau deix aqv. Ninh zungv aengx oix deix dauh sieqv. Ndorm muonz daaih jauv jienv doic wuov ndau, ninh mingh zoux gong, m'dauh sieqv yaac yiem biauv naaic, zuov ninh zoux gong nzuonx daaih, m'dauh sieqv yaac mingh goux ninh, zouv lai-hnaangx bun ninh nyanc, ndaamv wuom bun ninh hopv. Zoux gau yaac m'daaih tengx ninh nzox lui-houx lo haaix. Zoux gau m'dauh sieqv gengh se hnamv ninh dingc mi'aqv loh. Maaih m'dauh mienh jangc dorn naaiv ninh yaac gamh nziex. Ninh haiz jangx zuqc ninh maaih jienv auv nyei, ninh ndongc ong haiz nyei. Ninh mv bungx hnyouv, mv bungx mv cuotv njiec duqv hnyouv daaih longc m'dauh sieqv. Mv baac mv dauh sieqv daaih nor deix baa jienv ninh, nyau jienv ninh, mv bungx guangc nyei. Ziangh hoc gunv zoux gunv jiex zoux gau duqv ziex hlaax nyieqc aqv, ninh yaac mv nzuonx biauv. Mienh sing zunh waac daaih se gunv zunh gunv go zoux gau se maaih waac nzuonx mbiaangx taux la'buo nyei jiex laangz naaic. Waac taux ninh nyei auv nyei normh loh, gorngv se ninh nyei nqox naaic se yiem ndiev naaiv maaic gau gong, ciouv zoux la'benv nyei sieqv nyei lorqc nor. Ninh auv muangx haiz daaih yiem biauv nyiemv aqv. Daaih buang jienv hmien nyiemv, nyiemv gau kouv gau, nyiemv gau m'zing siqv nzengc mi'aqv. Maaih hnoi ndau laangz maaih dauh mienh jangc mienh, ninh zuqc mingh ndiev ganh hei naaic, jiex jauv ninh buatc dauh mienh jangc dorn naaic jauv la'benv nyei sieqv yiem ndiev gorngv waac. Zoux daaih ndongc haaix nyei hnamv jaax ov, zoux daaih se buatc ninh mbuo se ciouv jaax nyei eix leiz aqv. Ciouv sic haaix ndau zoux daaih benx se daaih meih oix yie oix meih aqv. M'daaih m'jangc mienh ninh buatc hnangv naaic liuz ninh se haiz korv-lienh wuov dauh nyei auv haic nyei, ninh nzuonx taux jiex laangz naaic, ninh bieqc m'dauh nyei biauv naaic mingh jauv m'dauh nyei auv gorngv waac. Ninh gorngv naaic gaax m'dauh nyei auv naaic, Ei, wuov dauh meih nyei nqox wuov, meih nyei m'jangc dorn wuov mingh ndiev maaic gau gong daaih mv duqv lauh mv nzuonx fai se? Se zuqc haiz ninh juix fienx nzuonx daaih jauv meih gorngv waac nyei fai se, buangh meih nyei fai se nor. Ninh auv gorngv mv buatc juix jiex fienx nzuonx, zuqc yaac mv buatc ninh nzuonx jiex. Wuov meih hiuv duqv haaix nyungc fai se? Hiuv duqv haaix nyungc nor, meih gunv gorngv aqv, meih mv zuqc bingx yie nor. M'dauh mienh jangc mienh naaic ninh cingx daaih gorngv, O, yie haiz korv-lienh meih nyei, yie cingx daaih daaih gorngv bun meih hiuv hnangv. Meih nyei mienh jangc dorn naaic se mingh maaic gau gong aqv, haiz mienh sing daaih gorngv ninh ciouv zuqc la'benv nyei sieqv nyei aqv. Mv lauh camv aengx maaih i ziex hnoi la'buo mbetc diuv hopv aqv nor. Mv baac haiz mienh gorngv yie zuqc yaac mv nangc sienx. Hnoi nyei hnoi naaiv yie mingh ganh hei jiex jauv yie buatc ninh mbuo i dauh gengh se zoux daaih eix leiz buatc ninh mbuo hnamv jaax nyei loh, mangc buatc ninh mbuo oix jaax nyei aqv. Yie haiz korv-lienh meih nyei, yie cingx daaih daaih gorngv mbuox meih hnangv nor. M'dauh mienh nyei auv naaic ninh cingx daaih gorngv, Uv nyei, zuqc haiz nzauh nyei, yietc bieqc gorngv aeqv, wuom-mueic yietc bieqc cuotv, yietc bieqc nyiemv. Zoux gau ninh yaac aengx ninh ganh hnamv hnamv ninh gorngv, Aav, yie hnamv daaih nyungc se guv liangc mv maaih duqv nor. Nyei mienh jangc dorn naaic nyungc ninh mv maaih diuc hnyouv lorqc. Ninh yiem biauv wuov ninh ndongc haaix nyei hnamv yie. Ninh mingh ninh zungv jaa waac yie ndongc haaix nyei longx. Yie hnamv daaih ninh mv haih njiec duqv hnyouv guangc jienv yie mingh longc auv lorqc nor. Mv baac ninh zungv mv haih fuqv zoux aqv. Ninh cingx daaih fiev duqv i ziex norm nzaangc daaih aengx zoux daaih njuov kuv nyei, juix bun dauh mienh jangc mienh tengx ninh dorh bun ninh nyei nqox. Dauh mienh jangc mienh dorh mingh taux ndiev mingh bun ninh nyei nqox, ninh nyei nqox zorqv norm mbuoqc koi daaih mangc. Ov, jangx zuqc ninh nyei auv nyei njuov gengh se kuv haic nyei, duqv lauh mv duqv nyanc aqv. Ninh koi m'deix nzaangc naaic daaih mangc aeqv, buatc ninh nyei auv gorngv daaih haiz hnyouv mun nyei. Ninh auv gorngv se yiem ninh nyei nqox mingh mingh wuov, maaih ba'ziex norm ziangh hoc lauh aeqv naaic, m'deix njuov naaic m'daaih nzauh ba'ziex siangx nor. Ninh gorngv waac-beiv bun ninh nyei nqox hiuv. Ninh nyei nqox haiz ninh nyei auv nyei waac hnangv naaic, ninh cingx daaih jangx zuqc yietc gau naaic mingh wuov hitv wuov, la'buo i hmuangv gorngv nyei waac hnangv haaix nor hnangv haaix nor naaic, ninh jangx nzoih nzengc ov. Jangx zuqc ninh auv nyei waac gorngv daaih se yietc diuc hnyouv yiem biauv zuov ninh hnangv. Ninh auv nyei njuov bun ninh nyanc hnangv nor nor kuv. M'dauh la'benv nyei sieqv cingx daaih naaic gaax m'dauh mienh jangc dorn naaic, m'deix njuov naaic haaix dauh juix daaih, deix njuov naaic hnangv haaix nor biou daaih fai se hnangv nor zoux daaih kuh nyei fai se nor. Dauh mienh jangc dorn naaic ninh cingx daaih gorngv, Ov, naaiv deix njuov naaiv se yie nyei auv juix daaih bun yie. Mv deix njuov naaiv ninh biou daaih aeqv, gengh se maaih heuc haic cingx daaih zoux duqv ndongc naaiv nyei kuh, zoux duqv daaih ndongc naaiv nyei gaam. Ninh kuaai m'deix njuov naaic daaih nyanc, ninh cingx daaih jangx zuqc ninh nyei auv nyei waac aeqv, ninh cingx daaih hnamv nzuonx daaih, Ov, naaiv ninh mingh gau naaic, beiv duqv ninh zoux zuqc haaix nyungc jauv nyei naaic, beiv duqv ninh zuqc dorngc zuqc haaix nyungc sic nyei mv bei naaic, zoux daaih mv zeiz nyei loh naaic, zoux kaiv diqv dien guangc jienv ninh nyei auv, mingh longc siang-auv nyei. Ov, mv duqv aqv, mv benx aqv, naaiv zoux gau, zoux dorngc nzengc nyei loh, hoic liuz aqv nor. Ninh cingx daaih baeng zaqc tiux gan jienv jauv nzuonx daaih buangh ninh nyei auv. Nzuonx taux biauv aeqv, buangh ninh nyei auv cingx daaih i hmuangv qam jienv jaax nyiemv. Ninh gorngv mbuox ninh nyei auv, Ov, ninh zoux kaiv diqv dien zoux dorngc sic nyei. Jiex liuz mv nzunc siangx aeqv, ninh mv mingh haaix ndau aqv. Jomc jomc kouv kouv mv baac aeqv, yiem jienv biauv lomh nzoih nitv doic nyei laanh goux laanh aeqv, longx jiex aqv. Mingh maaic gong daaih se yietc dauh yiem yietc bung, hiuv duqv hnamv jaax nyei lorqc, mv baac aeqv, leih go daaih se dangh baav maaih mienh gorngv waac mbuo se buangh zuqc aengx haih hnamv mienh, haih benx zuqc heuc caax la'haaix nyei naaic, ganh zungv hnamv mv cuotv nyei, ganh zungv hiuv duqv ganh nyei. Mv nzunc siangx aeqv, gengh mv mingh aqv, gengh se gamh nziex haic nor. I hmuangv qam jienv jaax nyiemv. Ninh auv se gorngv nyungc se heuc ninh nqox mv mingh aqv, mingh se gengh haiz nzauh haic. Mingh ninh nqox yiem go yaac nzauh, ninh yiem biauv yaac nzauh hnangv. Gorngv baac laaix mbuo i hmuangv cingx daaih yiem naaic daaih, laaix mbuo daaih mv mingh haaix ndau maaic gong aqv loh. Ninh daaih yiem wuov ndiev naaic zoux gau gong aeqv, duqv deix nyaanh nor, ninh dorh jienv nzuonx daaih bun ninh nyei auv siou jienv ndorm muonz maaiz nzauv maaiz huei nyanc. M'daaih yiem naaic baengh baengh jienv jiex duqv nyei. Maaih ninh nyei auv biou mv deix njuov daaih bun ninh nyanc naaiv se gengh kuv haic nyei. La'buo nor deic-bung naaic setv mueiz la'buo zunh jienv daaih gorngv, yietc doic zunh yietc doic, la'buo gorngv se dorh mv deix i gox nyei gouv dorh daaih gorngv jienv bun mienh muangx jienv daaih. Ninh mbuo gorngv hoqc njuov naaic se heuc zoux fuqv-cai njuov nor. Mv diuh naaiv fin-jaa baatv nyei gouv. Mienh gorngv se loz-hnoi maaih norm laangz naaic, maaih dauh guh hanh dorn. Ninh cuotv seix daaih aeqv, ninh nyei diex maac youc daic nziouv nyei. Zengc njiec ninh ganh yiem doh doh naaic naanc nyei hnangv. Ninh mbuo heuc ninh zoux dorn-haanh nor. Lungh hnoi naaic ninh hlo deix ninh yaac m'daaih mingh gan mienh mangc ngongh, gan mienh gaeqv dungz miev, gan mienh gaeqv zaangh lo haaix, bietv hnaangx donx nyanc hnangv. Dauh dorn naaiv se yaac cong-mengh haic nyei oc. Dorn-haanh hnangv mv baac heuc ndongc haaix nyei guai, heuc ndongc haaix nyei gaux. Ninh nyei maengc daaix oix waac fangx. Lungh hnoi ninh mingh mangc ngongh la'haaix maaih ziangh hoc aqv, ninh yaac zorqv auv ndiangx-nquaah daaih wuov ndau, yiem wuov ndau sai-ziou baengh naaic ninh waac norqc, waac nauz, haaix nyungc ninh yaac waac hoqc, waac nzoih nzengc mingh. Waac mienh hnangv naaiv ninh zungv yaac hoqc ndau wuov waac. Naaic ninh jopc daaih ninh mv maaih nyaanh maaiz baatv. Ninh daaih nor deix longc naaic ndiangx-nquaah wuov ndau sai-ziou baengh naaic mingh waac hnangv. Haaix nyungc ninh yaac waac nzoih oc, waac gau, daaih se gengh nzueic gau aqv. Waac haaix nyungc daaih hnangv haaix nyungc hnangv. Zoux gau maaih hnoi ninh buatc fin-saeng yiem wuov jiex naaic, ndau biauv-hlen naaic waac fangx. Ninh haiz gengh haiz oix haic nyei lorqc. Ninh buatc fin-saeng nyei noic waac, ninh mingh taux faatv nyei, ninh gorngv ninh haiz jomc haic nyei, ninh mv maaih nyaanh maaiz baatv. Mv baac ninh ziangh ziangx ninh yaac oix waac fangx haic nyei. Tov fin-saeng bun baengx baatv ninh, lungh hnoi ninh waac fangx haaix nziaauc nor. Fin-saeng daaih gorngv, Aa, kuh jatv haic. Maaih naaic gengh jomc gau, hnaangx yaac mv maaih nyanc, lui-houx yaac mv maaih zuqv. Zuov gorngv oix nauc mingh longc baatv mingh waac fangx zoux haaix nyungc gau. Fin-saeng daaih gorngv ndongc haaix nyei doqc, hiemx ndongc haaix nyei cunh, yietc bieqc hiemx yietc bieqc jatv doqc ninh. Zoux gau ninh yaac mv maaih faanx faaux aqv. Daaih nor deix lanv lih hnangv. Mv lanv lih mv maaih zien baatv mv baac lungh hnoi ninh daaih mv guangc buoz-zaux nyei. Ndorm muonz hnangv norm ziangh hoc dingh naaic ninh daaih ndau mingh zorqv ndiangx-nquaah daaih ndau waac haaix nziaauc aqv. Waac gau, yaac zeiz waac, yaac zeiz hnangv, yaac zeiz waac, yaac zeiz, daaih gengh se hnangv gau aqv. Waac dungz nor daaih mangc jienv yietc dauh dungz hnangv. Waac norqc cuotv daaih mangc jienv yietc norm norqc hnangv. Yiem gau naaic se maaih muonz ninh bueix jienv njormh. Mbeix norm buatc, o, maaih dauh ong mba'bi baeqc nzengc nyei, siaam fitv fitv wuov souv jienv naaic ga'hlen. Ninh naaic gaax, Ong aac, meih haaix dauh fai se? Dauh ong naaic gorngv, O, yie se fin-jaa ong aqv. Dorn aac, meih jomc kouv haic nyei, mv maaih baatv waac fangx. Yie buatc korv-lienh nyei, yie dorh baengx baatv daaih bun meih oc. Mv baengx baatv naaiv se fin-jaa baatv. Naaiv meih waac haaix nyungc nor, ninh daaih benx haaix nyungc aqv. Meih waac duqv benx haaix nyungc daaih naaic, ninh daaih cuotv wuov ndau daaih hnangv meih waac yietc dauh ngongh nor, meih waac duqv nzoih mingh, ninh daaih gengh duqv yietc dauh ngongh cuotv ndau daaih souv jienv ndau nyanc miev aqv. Ninh daaih duqv daaih ndau laaih lingh zoux haaix nyungc yietc duqv nyei. Mv baac meih dorh mv baengx baatv naaiv siou longx nyei oc. Meih oix waac haaix nyungc nor yaac m'daaih duqv nyei. Naaiv se meih oix zuqc waac daaih tengx ndau mienh maanh mienh jomc mienh hnangv mbaac. Mienh maanh baeqc fingx naaic dongh wuov ndau jomc nyei wuov deix wuov, ga'naanh nyei wuov deix wuov meih tengx hnangv. Dongh ndau naaic la'benv fai se naaic butv zoih nyei mienh, zoux jien zoux fouv nyei mienh naaic meih mv dungx tengx oc nor. Heuc mv dauh dorn jangx longx nyei nor. Dauh dorn ninh gorngv, Aeqv, ninh laengz duqv ninh jangx longx nyei nor. O, gorngv baac mv buatc mv dauh ong nyanc, mv dauh ong mingh aqv. Ninh cingx daaih njormh nyie daaih, Ih, naaiv gorn mbeix buatc mv zeiz zien lorqc. Naaiv yie mbeix buatc buangh zuqc naaic fin-jaa ong gorngv buoqv waac naaic nor. O, mangc ninh nyei buoz gengh se duqv yietc baengx baatv daaih nanv jienv mbaac. Ninh cingx daaih zorqv daaih seix waac aeqv, waac duqv nor norqc norqc yaac ndaaih huaav nzopc jienv huaav ndiangx-duiv. Waac duqv norm jai, jai yaac tiux cuotv huaav gaengh ko lau meih ga'dorqv ga'dorqv nyei wuov nyorqv biaa ga'naaiv nyanc. Waac duqv dauh juv, dauh juv yaac tiux mingh nqorngv nqorngv nyei tiux mingh ndau jauv-hlen njungx. O, nzunc siangx ninh se haiz longx heuc haic aqv. Ninh mbuo nor laangz naaic se haiz biauv mienh jomc kouv ga'naanh naaic, mv maaih ngongh ninh yaac waac ngongh bun, mv maaih maaz ninh yaac waac maaz bun, mv maaih jai dungz naaic ninh daaih waac bun aqv. Mv maaih nzuqc, mv maaih porng zoux gong aeqv, ninh daaih waac bun aqv. Ninh daaih waac nzuqc duqv nzuqc, waac porng duqv porng hnangv. Zoux gau naaic laangz mienh se haaix dauh yaac m'daaih zuqc ninh waac bun nzoih nzengc mingh, tengx duqv mienh camv huov camv buonc mienh. Mienh jomc mienh se benx maaih nyanc maaih hopv, benx kuh yiem njien-youh baengh orn nzengc. Zoux gau ndau laangz naaic, la'buo norm dorngx nyei nor deic-bung naaic se maaih dauh domh jien gunv la'buo nor deic-bung. O, mienh gorngv waac sing taux dauh domh jien nyei m'normh aqv. Dauh domh jien naaic ninh daaih heuc ninh nyei baeng daaih zorqv m'dauh gu'nguaaz dorn mingh taux ninh wuov mingh. Ninh heuc m'dauh gu'nguaaz dorn tengx ninh waac haaix naaiv naaiv bun ninh nor. M'dauh gu'nguaaz dorn gorngv, O, meih naaic se zoux domh jien. Meih naaic haaix nyungc yaac maaih nzoih nyei aqv. Meih mv daaih mv gorngv se haih caa haaix nyungc aqv lorqc. Meih aengx heuc yie ganh meih waac haaix nyungc nor. Dauh domh jien ninh gorngv, Aa, dorn aah, meih gorngv zeiz nyei. Yie naaiv haaix nyungc yie daaih maaih nzoih aqv lorqc. Mv baac yie caa zuqc jiem, caa zuqc nyaanh camv haic nyei. Mv maaih gaux longc aac. Meih yaac waac deix jiem, waac deix nyaanh. Jiem ndunh nyaanh norm naaic meih yaac waac deix camv nyei bun yie oc nor. Dauh gu'nguaaz dorn gorngv, O, meih tong ganh haaix? Yie naaiv yie tengx mienh jomc mienh, tengx mienh ga'naanh nyei mienh haaix. Meih naaic zoux jien zoux fouv naaic yie mv tengx duqv meih oc. Yie mv haih tengx duqv meih. Meih zuqc tong ganh haaix oc nor. Dauh domh jien naaic ndongc haaix nyei nduov, gorngv longx ninh yaac mv tengx waac, gorngv ciouv gorngv haeqv ninh yaac mv tengx waac. Zoux gau mv duqv, dauh domh jien ziouc zorqv m'dauh gu'nguaaz dorn mingh wuonx jienv wuov huaav loh. Wuonx jienv naaic duqv i buo hnoi aqv, domh jien cingx daaih heuc ninh nyei baeng mingh mangc gaax. M'dauh gu'nguaaz dorn naaic nzie wuonx gau naaic heuc sie ngorc daic nyei fai se nor. O, heuc ninh nyei baeng mingh taux mingh mangc aqv. Dauh gu'nguaaz dorn daaih yiem gu'nyuoz ndongc haaix nyei njien-youh. Ninh yiem gu'nyuoz loh mv baac ninh waac duqv coux daaih duqv bueix jienv ndongc haaix nyei yaauc, waac duqv dangh eix daaih zueiz jienv ndongc haaix nyei longx, waac duqv douz daaih buov jienv naaic njungx njungx nyei nzaaux ndongc haaix nyei jorm. Waac orv, waac lai, waac hnaangx ndongc haaix nyei camv, ndongc haaix nyei kuh daaih baaih jienv naaic nzangv nzangh nyei yiem naaic nyanc. Domh jien nyei baeng nzuonx mingh gorngv mbuox domh jien naaiv. Domh jien se gorngv nyungc gengh zien qiex jiez haic nyei. Laaic se ninh dorh ninh mingh wuonx jienv, ninh doh naanc ninh kouv aeqv, ninh gamh nziex ninh zuqc tengx yie waac, jiem waac nyaanh bun yie aqv nor. Mv hiuv duqv dorh ninh mingh wuonx jienv, ninh yaac ndongc haaix nyei kuh yiem, ndongc haaix nyei njien-youh hnangv. Hnangv naaic mv duqv, mbuo mingh zorqv ninh nyei batv daaih bun yie, siou jienv mv nzunc siangx aeqv, mangc gaax ninh hnangv haaix nor zoux, mangc gaax ninh hnangv haaix nor deix jiex duqv ziangh hoc, hnangv haaix nor deix ngaih duqv kouv nor. O, ninh nyei baeng mingh taux naaic koi gaengh aqv. Dauh dorn naaic ninh daaih ndongc haaix nyei siepv tiux cuotv ndau ga'nyiec daaih, longc ninh nyei batv ziex waac duqv dauh maaz, mbopv baeqc nyei ndongc haaix hlo, ndongc haaix nyei hlang, ziangh duqv ndongc haaix nyei longx. Ninh tiux faaux maaz daaih daanx mingh zueiz jienv ziex fitv maaz gu'kuotv, maaz daaih baeng zaqc tiux gan jauv mingh. Dauh maaz tiux yietc norm henv yietc norm siepv maah. Dauh domh jien naaic bun ninh nyei baeng zunc ndongc haaix nyei yaac zunc mv zaic. Ninh biaux gau mingh gau se gengh go haic loh, mingh taux norm laangz aqv. Mv bei duqv haaix norm laangz nyei, mv bei duqv haaix norm deic-bung nyei, mingh gau go haic aqv. Mingh taux norm deic-bung naaic, ninh zuqc zorqv ninh nyei batv daaih waac fangx tengx naaic mienh jomc mienh. Mv baac mv nzunc siangx naaiv ninh gamh nziex naaic, mienh caangv ninh nyei batv, ga'nziex mienh yaac ninh waac naaiv waac wuov, ninh gamh nziex haic nyei. Ninh simv jienv ninh mv gamh waac naaic, waac duqv fangx nyei lorqc, ninh mv gamh waac cuotv nangh daaih ndau bingx jienv nyei. Waac fangx yaac waac duqv nor nzueic aqv. Naaic deix waac daaih bun naaic mienh jomc mienh naaiv, la'buo ganh dorh mingh wuov ndau hei maaic, maaic fangx hnangv lorqc, mv nzunc siangx naaiv. Dorh mingh maaiz fangx mv baac aengx gengh duqv nyaanh camv haic oc. Tengx duqv m'buoqv mienh jomc mienh camv haic nyei, tengx duqv la'buo maaih nyanc maaih hopv maaih njien-youh baengh orn haic nyei. Naaic ninh oix waac fangx daaih aeqv, mv nangh mv cuotv wuov ndau nyungc aeqv, yietc kuaaiv fangx naaic ninh waac wuov dauh ngongh nor nyungc. Ninh liouh diuh dueiv nor mv waac, aeqv, ngongh ninh mv haih benx cuotv wuov ndau aqv. Ninh waac maaz nor, ninh liouh nor normh jou mv waac, aeqv, duqv kuaaiv fangx ndongc haaix nyei nzueic daaih mingh maaic hnangv mv baac aeqv, m'dauh maaz ninh mv haih cuotv wuov ndau. Ninh waac dungz nor, yaac m'daaih duqv nor fangx ndongc haaix nyei nzueic, mv baac aeqv, ninh liouh jieqv zaux mv waac hnangv naaic ninh yaac m'dauh dungz naaic mv haih cuotv wuov ndau. Hnangv naaic mienh yaac mv hiuv duqv ninh se haih waac duqv fangx, se haih benx cuotv wuov ndau nangh nyei hoc. Naaic se tengx duqv mienh camv nyei liuz zoux gau aqv. Ninh waac duqv nor norqc baeqc horqc dauh ndongc haaix nyei nzueic maiv gorngv aqv. O, bun mienh jomc mienh oix lamh dorh mingh maaic aqv nor. Ninh se mv jangx zuqc gauh zuqc diemv maanc. Nor norqc naaic ninh liouh norm m'zing mv waac, aeqv, norqc mv haih cuotv. Zoux gau ninh gauh zuqc diemv maanc ndortv norm norqc nyei m'zing naaic mingh benx yietc norm m'zing daaih. Se gaux nyei loh, yietc sin buoz zaux ndaatv ndo wuov nyei bi m'zing, nza'baengc hnangv naaiv maaih nzoih nyei aqv. Naaic ndo wuov nyei maanc ndiepv njiec mingh benx norm m'zing daaih nzoih nyei aqv. Nor norqc baeqc horqc maiv gorngv aqv, daaih ziangh zuqc yietc siangx ndaix jiez sin daaih, youh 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 nyei ndaix jienv faaux ndiev gu'nguaaic lungh, ndongc haaix nyei mingh go, youh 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 nyei ndaix jienv mingh aqv. Win siangx naaiv ndau laangz mienh hiuv aqv loh. Hiuv duqv m'dauh gu'nguaaz dorn naaiv haih waac duqv norqc ndaix, haih waac duqv haaix nyungc benx haaix nyungc aqv. Siangx naaiv la'buo yaac m'daaih aengx sing aqv. Sing zunh sing waac, gunv mingh gunv go, gunv mingh gunv jangv. Zoux gau la'buo sing taux naaiv dauh hungh diex nyei normh loh. La'buo nor deic-bung naaic aqv, maaih dauh hungh diex gunv nor deic-bung naaic se, dauh hungh diex naaic se heuc gengh doqc gau, heuc gengh cunh gau aqv. Ziangh daaih yaac nor deix kouc aqv. La'buo nor deic-bung naaic se gengh siouc kouv, siouc ngaih, siouc doh gau, mv fungc gorngv nyei aqv. M'dauh hungh diex naaic se mienh maanh naaiv ninh daaih siou suix camv haic nyei. Mienh maanh baeqc fingx nyei maaih ngongh maaih maaz maaih saeng-kuv naaic, hiaangx dong naaiv ninh daaih heuc bun ninh ndongc haaix nyei camv. Haaix nyungc aengx kuv benx nyanc ninh yaac daaih siou nzengc nyei aqv. Maaih zinh maaih nyaanh ninh yaac siou nzengc. Haaix huov mienh maaih gu'nguaaz sieqv hlo wuov, benx sieqv-dorn ziangh duqv nzueic, ninh yaac m'daaih zorqv mingh longc aqv. Longc ninh nyei, zoux ninh nyei auv yaac m'daaih nor deix se gorngv zoux ninh nyei auv hnangv lorqc, m'daaih zoux haaix nziaauc auv hnangv. Ndui ndui nyei yiem wuov, daaih nor deix nziaauc, daaih hiuv duqv bueix nziaauc bueix nziaauc hnangv. Mv hnamv gorngv taux se gunv deic-bung, mangc gaax dorh mienh maanh zoux nyanc zoux hopv hnangv haaix nor naaic ninh daaih mv hnamv aqv. Lungh hnoi naaic daaih hiuv duqv hnamv, heuc hungh baeng lorz haaix nyungc kuv daaih bun ninh nyanc. Lungh hnoi daaih nyanc zungx hopv nquin, nziaauc sieqv daaih hnangv nor daaih zoux hnangv. Mv maaih ziangh hoc hnamv taux deic-bung gunv deic-bung, gunv mienh maanh baeqc fingx aqv. Nor deix doqc cunh aqv, zoux gau mienh maanh yaac siouc kouv, siouc kuei mv baac mv maaih haaix dauh gamh duqv gorngv. Naaic se haaix dauh huon gorngv taux mv horqc heuc nor, ninh hiuv duqv nor ninh yaac dorh bun hungh baeng dorh mingh gaatv jaang nyei aqv. Mienh maanh daaih mv huon gamh aqv, mv huon gamh gorngv aqv. longx ciouv yaac m'daaih mv gaamv gorngv nor deix zuqc ngaih hnangv. Zoux gau naaic m'dauh hungh diex naaic ninh hiuv duqv m'dauh gu'nguaaz dorn haih waac fangx cuotv, oix haaix nyungc waac cuotv haaix nyungc duqv haaix nyungc naaic. Ninh cingx daaih bun ninh nyei hungh baeng naaic daaih zorqv m'dauh gu'nguaaz dorn mingh taux ninh wuov mingh. Saauc mingh taux aeqv, ninh daaih yaac m'dauh gu'nguaaz dorn waac taux cuotv dauh ziouc hungh daaih bun ninh. O, dauh gu'nguaaz dorn se ninh daaih ziangh ziangx hiuv duqv m'dauh hungh diex naaiv doqc cunh haic. Ninh yaac m'daaih mv zoux gan m'dauh hungh diex nyei hnyouv aqv. Hungh diex heuc ninh waac ziouc hungh, ninh yaac waac yietc diuh naang dorn cuotv wuov ndau daaih hnangv. Hungh diex m'daaih noic mv duqv qiex jiez haic nyei. Heuc ninh zoux haaix nyungc, ninh yaac aengx zoux ganh nyungc. Zoux gau m'dauh hungh diex yaac qiex jiez haic gorngv nyuoz, heuc ninh nyei hungh baeng zorqv m'dauh gu'nguaaz dorn mingh wuonx jienv wuov huaav loh. Ninh zorqv m'dauh gu'nguaaz dorn nyei baatv daaih ninh ganh waac. Ninh oix longc jiem camv nyei, oix longc jiem ndunh nyaanh ndunh camv nyei. Ninh hnamv jienv waac ndui ndui nyei cuotv naaiv ndau daaih, longc mv hingh longc mv zienx naaiv nor. Orv, ziex waac ziex waac daaih, benx yietc ndui la'bieiv-dorn an jienv wuov ndau hnangv. Yietc zei waac yietc zei duqv la'bieiv-dorn camv wuov ndau daaih, waac gau daaih buangh ninh nyei biauv nzengc. Mv cuotv jiem mv cuotv nyaanh, kaaix cuotv la'bieiv-dorn hnangv. Zoux gau ninh hnamv daaih nyungc mv duqv, oix zuqc mingh heuc m'dauh gu'nguaaz dorn cuotv daaih cingx daaih haih longc baatv, cingx daaih haih waac duqv zoux duqv horpc hnyouv hnangv. Ninh heuc ninh nyei hungh baeng mingh kuaai loh bun ninh nyei dauh gu'nguaaz dorn cuotv daaih. Ninh heuc m'dauh gu'nguaaz dorn waac yietc zungh ndiangx mv baac aeqv, m'zungh ndiangx naaic se daaih ziangh biouv, ziangh biouv daaih se daaih jiem biouv nyaanh biouv, ndui ndui nyei wuov ndau bun ninh gaeqv aqv nor. Dauh gu'nguaaz dorn se yaac m'daaih guai nyei lorqc. Jaa-ndaangc aeqv, ninh waac yietc norm kuaaiv jangv nyei ndo nyei. Waac diuh kuaaiv naaic jangv nyei ndo nyei, miuv miuv wuov wuom ndongc haaix nyei camv. Liuz aeqv, ninh waac norm kuaaiv-nzou yiem jienv naaic, norm kuaaiv naaic, ninh se daaih waac zungh jiem ndiangx naaic ziangh jienv jiem biouv nyaanh biouv ndui ndui ndongc haaix nyei gitv yiem jienv naaic norm kuaaiv-nzou. M'dauh hungh diex cingx gorngv, Uv, mv nzuqc siangx mv nyungc duqv aqv, horpc nyei hnyouv aqv. Mv baac aeqv, meih oix zuqc gaanv aengx waac nor nzangv daaih bun yie nzaeng jienv nzangv mingh ndiev kuaaiv-nzou naaic gaeqv deix jiem biouv nyaanh biouv nor. Dauh gu'nguaaz dorn cingx daaih waac norm nzangv daaih. Dauh hungh diex naaic ninh nyorng faaux nor nzangv mi'aqv, nzangv yaac maiv haih mingh. Ninh heuc m'dauh dorn gaanv waac deix nzaix nziaaux daaih borngz buatc ninh nyei nzangv mingh ndiev nzangv kuaaiv-nzou naaic nor. Dauh gu'nguaaz dorn naaiv ninh yaac ziex waac duqv gorngv nziaaux daaih se wuv wuv nyei daaih buatc jienv ninh nyei nzangv mingh aqv. Wuv gorngv nziaaux naaic se gengh seix haic nyei. Buatc ninh nyei nzangv daaih nor deix miu miu nyei mingh oix mbienv oix mbienv aqv. M'dauh hungh diex heuc m'dauh dorn gaanv sic waac naaic nziaaux faix deix, gaanv siou nziaaux, mv dungx bun nziaaux mingh nor deix hlo, mv dungx bun nziaaux mingh nor deix seix nor. Hitv dangh ninh nyei nzangv mbienv aqv nor. M'dauh gu'nguaaz dorn naaiv ninh daaih baac i zoux hnangv muangx mv haiz nor. Ninh daaih zinh waac hlo nyei hnangv, zinh waac nziaaux ndongc haaix nyei hlo. O, zoux gau daaih domh nziaaux zox zox nyei borngz jienv nor nzangv mingh gau se zoux nor nzangv mbienv nyei loh. Gauh m'dauh hungh diex ndortv naaic kuaaiv mbu'ndongx, ndortv naaic kuaaiv ndoqv nyei. Mv nzunc siangx aeqv, m'dauh gu'nguaaz dorn ninh aengx zoux duqv naaic dauh hungh diex doqc naaic daic mi'aqv. Ninh cingx daaih gan jienv jauv nzuonx aqv. Nzuonx ndau la'buo nyei laangz naaic daaih, naaic buoqv deic-bung naaic ninh cingx daaih waac daaih aengx tengx aqv. Naaic mienh maanh baeqc fingx qiemx zuqc haaix nyungc, dongh ndau jopc kouv ga'naanh nyei deix naaic, Qiemx haaix nyungc ninh daaih waac haaix nyungc bun. Zoux gau se mienh maanh baeqc fingx aqv, haaix nyungc zuqc yaac maaih nzoih. Maaih norm deic-bung naaic ninh mbuo dauh hungh diex doqc nyei naaic daic mingh. Ninh mbuo nyei hungh dorn yaac faix nyei, ninh mbuo aengx bun zoux jienv hungh diex. Mv baac ih zanc deix naaic dauh hungh dorn naaic, ninh ziangh ziangx daaih ninh hiuv duqv hnamv. Ninh mv hnangv ninh nyei ndaangc wuov dauh hungh diex wuov nor doqc aqv. Dauh hungh dorn naaic se hnyouv longx nyei oc. Maaih ninh nyei hungh maa dorh jienv. Ninh mbuo gunv jienv deic-bung naaic, ninh mbuo haaix zanc mv baac ninh mbuo mbenc hnyouv daaih ceix liepc ninh mbuo nyei deic-bung, ninh mbuo nyei ziouh dingh, dorh jienv ninh mbuo nyei mienh maanh, njaaux jienv ninh mbuo nyei mienh maanh baeqc fingx zoux nyanc zoux hopv. Maaih dauh gu'nguaaz dorn naaic tengx ninh, ninh mbuo mienh maanh baeqc fingx naaic qiemx zuqc haaix nyungc ninh daaih waac bun jienv. Cingx daaih yiem norm ziangh hoc naaic, nor deic-bung nyei mienh maanh baeqc fingx aeqv, duqv njien-youh baengh orn jienv daaih. Mv diuh gouv naaiv se gorngv taux njoux norqc duqv yietc mbuoqc jiem nyei gouv. Mienh gorngv se loz-hnoi norm ziangh hoc naaic, norqc naaic yaac m'daaih haih gorngv mienh waac nyei. Mienh jauv norqc gorngv waac yaac m'daaih hiuv duqv norqc jauv waac jauv. Mbuo mienh gorngv, mbuo yaac m'daaih hiuv nyei. Norm laangz naaic se maaih i gox ong, gox nzengc aqv, duqv 60 lengh 70 nyei mienh aqv. Dauh ong naaic yaac m'daaih ziangh daaih hnyouv longx haic nyei, hnyouv ndaauv hnyouv jangv nyei. Ninh buangh zuqc mienh maaih zei maaih naanc fai se norqc nauz saeng-kuv ndortv naanc mv baac ninh yaac m'daaih hnyouv mun korv-lienh, buangh zuqc haaix nyungc ninh njoux haaix nyungc nyei. Maaih ninh nyei auv wuov dauh wuov, hnyouv se hepc haic nyei, hnyouv doqc hnyouv cunh haic nyei lorqc. Haaix nyungc aeqv, daaih kungx douh hnamv jienv mbuo oix longc duqv camv nyei faaux hnangv. Haaix nyungc daaih siev mv duqv bungx ndortv yietc deix aqv. Lungh hnoi naaic dauh gux naaic ninh yiem biauv goux biauv zouv lai-hnaangx. Maaih ninh nyei ong aeqv, yaac daaih nor deix hnoi-hnoi mingh wuov jiex gem mingh kaeqv zaangh, dorh mingh yietc hueiv daaih nyanc hnangv. Hnoi naaic m'dauh ong ninh zuqc nanv jienv bouv mingh jiex gem gaeqv zaangh aqv. Meih gaeqv gau zaangh aqv, ndaam jienv zaangh nzuonx taux ndaamv-jauv, haiz maaih norm norqc dorn heuc, jipv jipv nyei yiem ndau maengx, nzopc jienv maengx ndiangx-nquaah naaic heuc. Ninh mingh taux mingh mangc buatc norm norqc dorn naaic, nzopc jienv naaic yor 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 nyei. Yie naaic mv baac duqv hnyouv sie fai se mangc buatc naaic mv maaih qaqv ndaix nyei. Ninh se daaih mingh taux mingh ninh gorngv, Mv gamh nziex. Meih hnyouv sie fai se yie dorh jienv nzuonx meih uix oc. Gan jienv yie mingh, yie mv bun meih ngorc, meih mv nzauh heix nor. Gorngv baac ninh dorh jienv norm norqc dorn nzuonx aqv. Nzuonx taux biauv maengx ninh zuqc mingh zorqv lorz naaiv lorz wuov nyei daaih uix norm norqc. Ninh auv se daaih ndau njopv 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 nyei, ngopv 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 nyei hiemx. Nqemh ninh nqox aeqv, biauv haaix naaiv yaac ganh zungv mv maaih gaux nyanc. Mv baac aengx nzaaux norm norqc dorh jienv daaih uix. Aengx zuqc taan mbuo nyei ga'naaiv uix ninh hnangv. Nqemh ninh ong se zoux hnangv naaic mv horpc ninh nyei hnyouv nor. Baac ninh ong gorngv, Aav, naaiv norqc se maaih buatc ninh hnyouv sie haic, yie dorh jienv nzuonx daaih uix hnangv. Mbuo njoux dangh baav ninh yaac duqv nyei, korv-lienh haic nor. Zoux gau maaih hnoi ninh gorngv se heuc ninh nyei auv yiem biauv se uix longx norqc oc. Ninh aengx mingh wuov jiex mingh gaeqv zaangh daaih, dorh mingh yietc hueiv aqv, hitv deix mv maaih hueiv nyanc nor. Ninh auv gorngv se, Aeqv, hiuv duqv aqv nor. Gorngv baac ninh nyei nqox nanv jienv bouv mingh wuov jiex lopc mingh gaeqv zaangh. Ninh auv yiem biauv goux biauv. Nor norqc heuc sie daaih gorngv, Ov, gux aac, heuc sie haic, yie ganh meih lorz deix ga'naaiv nyanc oc. Dorh gux gorngv, Aav, meih oix nyanc haaix nyungc se meih ganh mingh lorz hnangv. Yie ganh horpc mv maaih gaux yie nyanc nor, aengx maaih bun meih nor. Yie mv leiz cuotv meih aqv. Meih yiem biauv se mv dungx zauc orv. Yie oix mingh nzox lui-houx aqv nor. Gorngv baac dauh gux ninh horv jienv ninh nyei lui-houx dorh mingh wuov ndiev suang mingh nzox. Nor norqc ganh yiem biauv. Nor norqc mangc nzengc mv buatc maaih haaix naaiv nyanc. Ninh mangc njiec ndiev maaih sou bung wuov, maaih norm ji naaic zaangh deix faanh ndoih nor naaic, ninh mbuo wuonh daaih an jienv naaic, wuonh zuoqc daaih an jienv naaic. Nor norqc mingh taux naaic mingh nyorqv, ov, yie naaic nyorqv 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 nyanc, nyorqv deix faanh ndoih nyanc, nyorqv nyanc gau se nyanc biouv aqv. Dorh gux naaic mingh wuov ndiev mingh nzox gau lui-houx aqv. Nzuonx taux biauv daaih mangc buatc nor norqc yie naaic nyorqv ninh nyei faanh ndoih nyanc. Ninh daaih nyau jienv nor dorc norqc naaic hiemx yietc donx aqv. Nqemh dauh ong naaic nzaaux nor norqc daaih nyanc ninh nyei faanh ndoih gengh haiz qiex jiez haic nyei nor. Ninh cingx daaih zorqv nor norqc nanv jienv dorh mingh zoi wuov haaix jauv-hlen mingh. Lanv lih bun ndo wuov nyei nda'maauh jaux nyanc liuz yaac longx aqv nor. Bun haaix naaiv nyanc zungv mv longx, lanv lih hnangv. Uix jienv naaic se mv maaih haaix naaiv uix. Lungh hnoi nzaaux ninh nyei ga'naaiv nyanc haic, korv-fiqv haic nor. Ninh cingx daaih dorh nor norqc mingh zoi wuov haaix jauv-hlen mingh. Huaangx aeqv, dauh ong ninh gaeqv jienv zaangh dorh mingh maaic yietc jienv hueiv dorh taux, nzuonx taux biauv daaih. Ndongc haaix mangc lorz mv buatc ninh nyei norqc nyei. Ninh naaic ninh auv, ninh auv gorngv, Ov, daaih ndau nyanc ninh nyei faanh ndoih, ninh qiex jiez haic, ninh dorh mingh zoi wuov haaix jauv nyei. Sueih binc ndau wuov nyei lomh miuv nyanc yaac longx, nda'maauh jaux nyanc yaac longx aqv nor. Dauh ong ninh gorngv, Ih, korv-lienh haic nyuoqc. Ninh haiz korv-lienh haic, hnyouv mun haic, ninh aengx zuqc gan jienv jauv mingh lorz mangc gaax. Ninh sau gan jienv jauv naaic mingh lorz nor norqc aqv. Mingh taux huaav jauv-hlen mingh buatc maaih baang norqc yiem jienv gu'nguaaic ndiangx nziaauc, gu'nguaaic ndau wuov nyei nyanc ndiangx-biouv. Ninh naaic ganh baang norqc naaic buatc maaih norm norqc dorn wuov ndaix taux ndau nyei fai se nor. Guaix baang norqc cingx daaih gorngv, Meih gunv hungx jienv maengx bung naaic mingh aeqv, daaih buatc aqv nor. Dauh ong naaic ninh gan jienv naaic jauv mingh bieqc huaav lopc go nyei. Taux huaav naaic maaih norm norqc ndaix jienv yiem naaic gu'nguaaic ninh nyei m'nqorngv guaix naaic, jipv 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 nyei naaic heuc. Ninh naaic ganh nor norqc buatc ninh nyei norqc dorn mv buatc nor. Guaix nor norqc nyungc gorngv mbuox ninh heuc ninh gunv gan jienv ninh mingh daaih buatc aqv nor. Ov, ninh gan jienv gu'nguaaic nor norqc aqv. Gan jienv mingh nor norqc mingh mbiaangx ndau, ninh gan jienv mingh mbiaangx ndau. Mingh gau haiz go haic loh, bieqc nor gemh se gengh haiz go haic. Bieqc gau gengh haiz ndo haic aqv. Bieqc taux nor gemh naaic, buatc gengh se kuh yiem haic nyei nor deix njien-youh aac. Mangc daaih se baengh orn haic nyei uv. Jiex mbiaangx maengx bung aeqv, buatc nor norqc ziouv naaic nzopv jienv maengx ndiangx-nquaah hov nyei. Aav, mangc longx nor norqc ziouv naaic se daaih dungx ndaangc wuov. Ninh dorh mingh uix nor norqc dorn wuov hnangv. Nor norqc ziouv naaic gorngv, Ov, ong aac, yie zuov gau meih lauh haic aqv nor. Dauh ong ziouc gorngv, Ov, wuov naaic meih se norqc ziouv hnangv. Ninh gorngv, Aeqv, laengz zingh ong meih njoux duqv nyei maengc cuotv daaih. Daaih bangc yie aengx maaih maengc nzuonx duqv taux nyei dorngx daaih. Laengz zingh ong meih camv haic nyei, yie mv maaih haaix nyungc bun ong. Ong meih mangc gaax, ndau deix i norm mbuoqc naaic maaih norm hlo, maaih norm faix, meih oix longc haaix norm se ginv norm nor dorh jienv nzuonx aqv nor. Ong meih jangx longx oc. Norm mbuoqc naaic meih dorh jienv nzuonx se nzuonx mv taux biauv nor meih mv dungx kuaai oc. Yie ndau ndaamv-jauv nor se meih mv dungx kuaai oc. Aengx fungc zuqc meih nzuonx daaih biauv bieqc biauv mingh, meih cingx daaih kuaaiv duqv hnangv nor. Dauh ong gorngv, Aav, yie gox aqv. Mv zuqc longc hnangv naaiv nor camv lorqc, yie longc faix norm daaih duqv nyei aqv nor. Ninh zorqv faix norm mbuoqc hopv nanv jienv dorh jienv nzuonx. Nzuonx taux biauv mingh, ninh auv gorngv, Wuov naaic haaix naaiv fai se kuaaiv daaih mangc. Wuov daaih duqv yietc ndui nyaanh norm jiem-ndunh, njiemv njiemv jienv njaaux wuov ndongc haaix nyei nzueic, ndongc haaix nyei camv. Ninh gorngv, Wuov naaic gorn yietc ndui jiem yietc ndui nyaanh naaic gengh se haiz longx jiex naaic. Nor norqc bun daaih naaic. Da'bangc se yie mv zorqv hlo wuov norm mbuoqc wuov. Mv hiuv duqv aqv, naaic se dorh jienv nzuonx daaih ndongc naaic nyei hieh. Dorh faix norm mv baac gengh haiz nzuonx gengh haiz jauv go aqv, duqv dorh jienv nzuonx mv duqv naaic, hieh gau aqv nor. Dauh gux gorngv, Nyungc se korv-fiqv haic. Aav, ong meih naaic gengh borqv haic nyei. Yiem haaix ndau meih gorngv mbuox yie, yie aengx mingh zorqv hlo wuov norm nor. Dauh ong cingx daaih gorngv yiem haaix ndau ndau nor gorngv mbuox mv dauh gux. Dauh gux daaih hnyouv hlo, daaih gan jienv jauv mingh lorz loh. Mingh taux naaic norqc nyei dorngx aqv. Norqc gorngv mbuox naaic, O, ndau deix naaic aengx maaih i norm mbuoqc. Maaih norm hlo, maaih norm faix naaic, meih oix longc haaix norm se daaih zorqv haaix norm aqv. Zorqv dorh jienv nzuonx aqv, mv baac aeqv, nzuonx mv gaengh taux biauv nor, ndaamv-jauv nor, meih mv dungx kuaaiv oc nor. Dauh gux daaih hnyouv hlo nyei, daaih zorqv hlo norm mbuoqc hopv naaic dorh jienv nzuonx. Wuov gunv nzuonx gunv hieh, gunv nzuonx gunv hieh. Nzuonx gau gengh haiz hieh gau aqc duqv haic nyei mv baac aeqv, daaih da'maanc da'maanc dorh jienv nzuonx. Nzuonx taux ndaamv-jauv naaic, ndau mbaengx-hlen naaic, ninh hnyouv mv nqaai, ninh oix koi daaih mangc gaax haaix naaiv nor. Ninh hnamv daaih, daaih koi daaih, daaih duqv yietc ndui nyaanh hnangv, yietc ndui jiem hnangv ninh nyei ong wuov nor. Mv baac ndongc haaix zungv gauh camv jiex, ziex buatc ziex gouv faaux mingh. O, hnyouv hlo koi aqv. Koi mbuoqc nzueic saauc nqoi aqv daaih. Naang ndeng jaang daaih, daaih ziex diuh ziex diuh daaih. Ndeng jaang daaih hae jienv mbietc nzungx nziaamv nyei, oix nyorqv oix nyorqv ninh aqv. Haeqv zuqc ninh daaih mv maaih doic daaih guinh sin. Baeng zaqc biaux loh, daaih mv longc maengc nyei biaux. Tiux gau taux naaic mbaengx-hlen naaiv, ziangh zuqc wuov tiux ndortv wuov ndiev mbaengx-jaang, ndortv wuov ndiev mbaengx-ndiev, mbaengx yietc nor hlang, ziangh zuqc wuov ndorpc daic nyei. Diuh gouv naaiv gorngv nzengc mbuo naaiv oc. Laengz zingh mbuo mienh muoz lomh nzoih tengx jienv muangx gouv. Mbuo muoz-doic tengx jienv zatv daaih mbu'ndoqv bun yie mbuo oc. Njang hnoi yie mbuo gorngv gouv nor, mbuo mienh muoz aengx duqv muangx camv faaux mingh.